Ajaelu rahvakogu sai tegelikult unistusest alguse sellest, kui mingi 2-3 aastat tagasi erinevates aruteludes jõudsime kogu aeg erinevate seltskondadega selleni, et kuidagi oleks meil vaja ümber mõtestada, mida ikkagi on heaks eluks vaja. Tänastes kriisides, täna kuhu me oleme jõudnud, tarbimisühiskonna tippu, tööstusühiskonna tippu, et tekkis see arusaam ja kuna rahvakogudega tegeleme demokraatia arenduses, siis loomulik ju, et teeme seda rahvakogu kaudu. Rahvakogu on üks võimalus puutuda kokku inimestega, kellega sa tõenäoliselt kokku nii-öelda tavaelus ei puutu. Ja ma võtan seda ka kui natukene oma tavapärasest elust nagu välja astumisena. Just selle inimeste grupiga justkui nagu elad koos, sa moodustad sellise väikese kogukonnad, et siis see on omamoodi selline mõttekoht, mida ma igapäevaselt ei koge. Ei ole olemas õigeid ega valesid soovitusi ja poliitika ettepanekuid. Et siin on koos rahvakogus väga erineva tausta ja kogemusega inimesi, see ongi eraldi väärtus. Kõigil on võimalus kaasa rääkida, kaasa mõelda. Miks just rahvakogu, sest see on minu lemmikformaat demokraatia arendamiseks. See loob hästi toreda lugupidava aruteluruumi inimestele, see toob kokku mitmekesisuse ühiskonnast ja see taotleb sellist ühisosani jõudmist või milles me suudame kokku leppida. Ja kõik need 3 komponenti on meil tänases ühiskonnakorralduses hästi haruldaseks muutunud. Mulle väga meeldib see, et on nii palju meid õpetatud kogu sellest protsessist läbi toodud ja on nii erinevad inimesed, nad räägivad oma vaatepunktist, et mina olen Tallinna linnas, mul on mingi üks kindel vaatepunkt, aga siis on nii paljud erinevast vanusest ja nad räägivad täitsa oma muredest. Sama teema, teised mured, et see on väga silmi avav, see on nii hariv. Me suudame ka täiesti erinevate taustadega, erinevate arvamuste ja maailmavaadetega kokku tulles need teemad läbi vaielda rahulikult, lugupidavalt, hoolivalt ja sõbralikult ja minendest erimeelsustest läbi. Mitmel korral tulnud välja, et meil on erinevad maailmavaated ja see ei ole mitte midagi takistanud, see ei ole mitte kuidagi saanud aruteludes piiravaks või häirivaks. Me siiski leiame need asjad, millest me ühiselt oleme huvitatud ja ühiselt saame parandada. Kogemus olen saanud selle, et rahvas on nii sõbralik ja kena. Sellepärast, et ma olen vaadanud neid igasugu poliitikute vaidlemisi, need hakkavad nii vastu. Aga siin suhtumine on hoopis teine. Kuidagi niisuguse rahvaga suhelda ja oleks väga kena. See kõik on miski, mis aitab ühiskonna tugevusele kaasa ja milline siis ühiskond tahab ja suudab ennast ka tõeliselt kriitilises olukorras kaitsta, on selline ühiskond, mis on tugev, kus tuntakse meie tunnet ja kedagi suuri gruppe ühiskonnast ei jäeta maha. Nii et me võiksime seda rohkem kasutada ja meil on see mudel, mis ütleb, et me võiksime julgeda tänastes oludes rohkem selliseid kokku toovaid, ühishuvisid esile tõstvaid aruteluruume kokku kutsuda. See ongi rahvakogu hästi suur võlu, et igaüks saab tulla iseendana oma elukogemuse, oma väärtuste, oma maailmavaadetega, ükskõik mis suunas need liiguvad, kõik on teretulnud, sellepärast et sellises ühiskonnas me elame. Ehk siis see ühisosa on nii palju jõulisem kui need erinevused meie vahel. See on minu jaoks kõige positiivsem ja ilmselt kõige püsivam asi, mis ma siit kaasa võtan. Ja rahvakogu jõudis 5 ühiskondliku valupunktini, mis on vaja lahendada selleks, et me üldse Eesti ühiskonnana saaksime edasi liikuda. Need on laste, noorte, tudengite võrdne stardipositsioon, diskrimineerimine, halvenev vaimne tervis, palgavaesus, et sellest lahti saada ja väga üldisena ka selline valukoht, et meie majandusmudel ei vasta heaolule, ei teeni heaolu. Et siis need valupunktid, mis rahvakogu välja tõi, ongi põhisõnumiga, et nendest asjadest ei tohi enam mööda vaadata. Need ei ole uued ideed, need on probleemid, mis on meie ühiskonnas pikki aastaid olnud ja vajavad tõesti nüüd lahendusi, et meie inimeste ja keskkonna heaolu säiliks. Minu arusaam heast elust on siin nende arutelude käigus kuidagi meeldivalt selginenud. Praegu kuidagi on pinnale kerkinud see, et võiks olla vähem takistusi, et inimesed tegelikult teavad, mida nad tahavad ja mida nad heaks eluks peavad. Ja need on minu jaoks väga südamelähedased teemad, mistõttu ma leian, et muud moodi ei saa, kui peab siin olema.
ja ka see, et kuidas indiviidist, inimesest saab kodanik, kellel on see võimalus oma sõna sekka öelda. Et see on ka minu jaoks väga oluline, sest siin on kõik inimesed, kellel on midagi öelda ja kes tahavad ka öelda. Ja ma arvan, et see ongi sellepärast, miks me siin oleme. Meie Eesti inimesed soovivad kaasa rääkida, ühiselt arutada aga väga keerulisi teemasid ja nad on selleks valmis. Need on ikkagi need inimesed, kes päriselt usuvad, et nendest midagi sõltub ja nad on nii toetavad üksteise suhtes, nad süvenevad teemasse, ei lahmi. No, kui Eesti olekski selline, siis meil ei ole midagi parandada vaja, siis ainult elu ongi üks suur lill.